Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror báiyain, onorá bála asó né? Hás gorí aziya ekkán topik loi aiccí, aziya ekkán hotá loi aiccí, aziya ziín niki hás gorí añárar maa bóin Arkanor sorzominottún aiyóre Bangladec, Kutufalong kemp, yá oinno oinno kentrir mazé muhájer boniyóre ziín niki táikke asé, roiyé, hás gorí aññí ó bóinaindóttun rikuwes goríyum, ó bóinaindór hañsé, ze bóinain niki beforoda soler, ó bóinain, aziya añára hon hontú hoçé aiccí, kiyólla aiccí dé, kiyólla aá foijjé dé, onorá báfi sailá né? Hás gorí onorá zuún niki añár bídiyo gún saór, ze honó báiyainde añár bídiyo gán saáiyoré hás gorí onorá bídiyo cíyar gorí diba, kiyólla en hoilé ziín niki Arkanor sorzominottún añára maa bóin, ziín niki bái buri aiccé, zedin nas gan tabla bazar, ó bóinain, kiyólla ecób kam ín gorór? Hás gorí zuún niki añárar báiyain, onorá bídiyo gún saáiyoré please bídiyo cíyar gorí diba. Kiyólla aziya siríf bídiyo onorá faile moto cíyar gorí etollá dito hoóir, onorár uggúar cíyaror zoriya honó uggúa mozulum maa bóinain befordattú fordar bútore zodi aiccé dé óito gile, Allar hañsé dhoóñr dhoóñr ajor ókkol faiban onorá. Hás gorí aziya kiyólla e bídiyo bana zar en hoilé, becók zano dé éçe bútore zedin terfalor tole bacár mazé aziya góttu kiyólla aníyoré bacár mazé raikké Allaye, yían onoráttu báfa foribóu. Aziya añára zodi Allar rastat zeilla gorí dahái diyé Kuran hádisot, e mutafek nosolidde, añáráre ziyán rasta dahái diyé yían mutafek nosolidde, sóiyi rasta mutafek nosolidde, gair rasta foijjonti sola bad de Allaye. E hotálla ó añár adoror bóinain, Allar waste please beforoda ín nogoríyo. Kiyólla yían hoilé hás gorí zuún ar añár báiyain, mozulum báiyain zuún asón, báiral óibolla hoóiyoré onoráttu bídiyo cíyar gorá noforibóu. Ziín tokdiror mazé asé, ín otometik aái zaibói. Ziín onor tokdiror mazé nái, ín aáiyoré zaibói. E hotálla adoror báiyain, báiral óibolla hoói maa bóinaindór ijjot nilam nogoríyo. Ar zuún niki e bídiyo gán saibán, onorá báiyain please, onorár górot bóinain asé, maa bóinain asé, hás gorí onorár hók, onorár fóros, onorár bóin, añárár bóinaindóre añára fordar bútor rakón, yían añárár zimmadari. Etolla aññí edde one mili zedún añár bídiyo gún soór, onorá báiyain hát zur gorí onoráttu rikuwes gorír, ze ziyót faro, zeéne faro, eéne bálair hókum goró, buraittú rukó. Ziín niki socel midiyar mazé bídiyo ókkol, nas gana ókkol, añárár maa bóinaindór ijjotoré nilam gorér, onorá báiyain please, hás gorí onoráre hoóidde, ze báiyainde ín goróra, iín Allar waste nogoríyo. Kiyólla en hoilé, onor uggúa cíyar goríyoré ze cómor mazé cíyar maribá, lak lak maincé saibóu. Tóile lak lak maincé saibóu de íinor zedún guná asé, bekkín onor uore óibou. E hotálla adoror bái, Allar waste e nas gan, e fothó, odiyo rekoding, biyoda biyoda endilla iín notulíyo Allar waste. Kiyólla, aziya añáráttu hon thaimot ki gorá forer, Añáráttu fañs thaim nomás fori, Kuran telawot gorí, tosbí zofi, tarfor de thaimor mazé zodi añára gan bazana loi zodi táki de óile, añára honódin cánti faiyum né? Ó báiyain, cánti faiyum né? Onorá comment gorí zanai di aiccó. Aññí ki hoóidde ki gollot hoóir náki sóiyi hoóir? Agor zodi sóiyi hoóidde óite gile onorá video share gorí diba. Yían onorár zimmadari, hás gorí kiyólla añárar endilla mozolum maa bóinain iínoré ze cómot añárar Arkánor mazé hát girar uore fañs girar bútore raikké de ódin maa bóinain, aziya iínoré rude gáde, online e, Facebook e, YouTube e, hár zagar mazé lenda funda goródde báiyain, kiyólla gorór, viral óite engori bála bála hotá hoiyóre viral ó, dinor hotá hoiyóre viral ó, no problem. Aziya maa bóinaindór ijjot dahái daháiyóre zodi onoráttu viral ówa foillé, éilla viral tuáñráttu kiyólla lagedde? Hailla kiyamotor maçor mazé ki juab diba? Ar añár viewers ókkol, añár adoror báiyain, onorá hás gorí ze zeddúr faro yían onorár zimmadari video share gorí di, zedún mozolum maa bóinain asé, beforoda soler, ítararé onorá zeddúr faro, añárar bóinain íinoré onorá somzó buzáiyoré, zeéne faro éne ijjotor bútor rakó. E hotálla adoror báiyain, hás gorí video aré bec bec share goríba, ar zedún niki e Facebook or mazé gan bazanar ar añárar maa bóinaindór fothú ókkol, lenda fothú ókkol, video ókkol, audio ókkol, agor zará sáror, hás gorí onoráre yián ekkán fas warning, agor zodi endilla lenda video, nas ganar video zodi ze honókiyar page ottú zodi uiththé de óite gile, nam só, ítar profile, biodata só, yían tulá zaibou. Hás gorí ó bái, toré hoóidde, tui ziín giya iín tuillós, iín lamai féla hára. Kiyólla en hoilé, iín bicí biyuda, na matát hoor asé, na gaat hoor asé, hodin iín aññí nodaháir, kiyólla uitar ze guná ar e guná óibo, e hotálla aññí onoráre buzái dir, ó bái, iín nogoris. Hás gorí añár bái, hailla beinna zodi agor iín nolamos, en hoilé tuáñr nam dóriyoré video bana zaibou. E hotálla hás zur gorí hoóir, please, onorá zodi bura nomaniba, hás gorí somzáidde aññí bái hísabe añáttu uggúa hók asé, Rohingya bái hísabe endilla aññí somzáir, onorá Allar waste e gollot hammín nogoríba, gollot hórkot nogoríba. Video wa bec bec gorí share gorí diba, zeddúr faro eddúr bálar hókum goríba, buraittú rukíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.